Kuri uyu munsi wa gatatu igenekerezo rya 8 ntwarane umunsi mukuru wahariwe umukenyezi. Abakenyezi bo mu Burundi baribaza ibijanye n'uwo munsi mukuru na cane guserukirwa cyo kimwe n'abagabo mu buzi butandukanye ku bice 50 kuri 50. Aho ni mu gihe bamwe muri abo bakenyezi bataza akarusho ko uwo munsi mukuru wabahariwe, abandi nabo babona ko uwo munsi ubibutse ibitari bike. Okay, umunsi w'abadamu turawiteguriye neza kuko byose turabishoboye, ibyo abagabo bakora natwe turabishoboye. Mama turabonezerewe ariko dushitse dukeye. Uyu munsi twibutsa ko twogira inguvu uko dushoboye, tukerekana ubushobozi dufite kugira ngo bya biharuro dusaba ko twongana n'abashingantahe, inguvu zacu tuzikoreshe tubyerekane kugira ngo babibone neza ko dushoboye. No munsi w'imboneka rimwe ku mukenyezi, si ku mukenyezi w'umupolisi kazi gusa, ni no ku mupoli no ku mukenyezi wari we wese, kuko kubona ari umunsi umwe mu minsi 365 mu mwaka ari wo wonyene tushobora kuvuga tuti uyu ni gwacu, no kuri no w'imboneka rimwe. No munsi mukuru ukugira nyene twebwe abakenyezi natwe tubone ko hari aho duhagaze canke n'abandi babone ko uwo munsi abakenyezi bari nico bamaze mu gihugu. Nibaza yuko ari ikintu ciza cyane ku bakenyezi kuko kenshi barategura aho bahurira, bagategura amafete, bakavugana ukuntu abakenyezi botera imbere canke boteza imbere ibisata baba barimo. Nibaza yuko ivyiyumviro byinshi niho bibera. Nibaza yuko ari ikintu ciza cyane ku bakenyezi kuba umunsi mukuru warasizweho. Ni umunsi je mbona ko mbaye kuri jewe nk'umukenyezi, kubera uratuma abakenyezi benshi babona ko ubwa mbere ho batibagiwe, kubera abakenyezi umenga bafise ivyiyumviro biri kure. Ariko uwo munsi mukuru ubonye abakenyezi bandi bamaze kubona abakenyezi bagenzi babaho bashitse, urabatuma ivyiyumviro vyabo byuguruka. Iteka Imana yaduteye no kubona dufise umunsi baduhariye mw'isi yose uhariwe umukenyezi ni iteka. Nagomba ndabasabe dukoma amashi menshi tunezererwa ko twitwa abakenyezi. Ubuzima bw'umukenyezi mu Burundi buhura n'ingorane zitari nke, zaba zifatiye ku kazi ka misi yose ndetse n'ingene babonwa mu byo baba bakora. Hari utuntu twinshi, hari aho bamuhohotera gusa kubera bazi ko atazi amategeko, bakamurihisha ibintu byinshi bitari bikenewe. Hari ibintu byinshi nyene abakenyezi bahura navyo urabizi. Hari aho bagerageza kubasaba ibindi ataco bipfana n'akazi kabo, bigatuma rero bagenda batanga ibiturire vy'amafaranga, ibiturire vyo gutanga umubiri wabo, utuntu n'utundi nyene bahura natwo. Twebwe turakunda kuronka nk'ingorane nk'abakiriya bakaza nyene bakatugora, ariko twihangana tugakora kubera ariko turondera ubuzima kugira tubeho. Ingorane duhura nazo mu rugo ni nyinshi. Hari aho utaha bwije kubera akazi, umugabo agashika gushwanira ngo watashe bwije kandi abazi akazi wiriwemwo. Turabasaba baze barabakebura, babumvishe natwe ko turi abanyabikorwa. Iyo tubasiguriye ko twacerewe duhuye n'ingorane kanaka, babanguke kutwumva. Mbega abakenyezi boba babonwa kumwe n'abagabo mu gihe bariko barakora akazi kamwe? Hari igihe umukiriya ashobora kuza ari nk'umukiriya w'umushingantahe, akaza agasanga ni wewe uriko urakora, asanze ari uriko urakora akavuga ati wewe impuzu yanjye ntayo woshobora, ushobora kuyicereza kubera uri umugore. Iyo ndo nk'umugabo niwe yari kuyinkorera, hanyuma igasha ihera n'ingoga kubera wewe hari igihe uza gusiba kuza gukora, kubera ukaza kwitwaza ibyitwazo ngo abana bangoye canke ngo nagwaje. Mugabo yo nayiha umugabo
yari guhera, yari kuvuga ati umugore arasigarana abana hama nanje ndagenda nkora iyo mpuzu. Ico kibazo cyane cyane dukunda guhura naco kubera barashobora kutwima akazi ngo turabagore. Abagabo bafite ukuntu bishizemo yuko umukenyezi ari faible, atagira inkomezi, atoshobora gukora amasaha menshi, canke bakishima ko adashobora gukora akazi ngo agahe umutima wose, kubera kumbure mu mutwe ariko ariyumvira abana yasize muhira, abakozi bariko baramuhamagara, haca imisi agatwara inda, akabanza konsa, ivyo bintu byose kubera bobo batanabibamwo vy'ukuri, haraho bibagora gatoyi gutahura, bakumva umenga ni ibintu vyoba biriko bicereza akazi kabo. Bari bakwiye guhinduka bakaduha akazi kuko natwe turafise ingufu kandi turakora. Muri ibyo byinshi by'iwacu tujejwe byo mu rugo n'iby'akazi turacishamwo nabyo tukitanga uko dushoboye, mugabo tugakora tukerekana bwa bushobozi dufise tugakora. Aho nyene niho dukwiriye gukorera, natwe abakenyezi tukabereka ko dushoboye gukora neza iyo turi ku kazi, tugapanga neza akazi ku buryo niyo uba wagiye mu ikonje ryo kuvyara ushobora gusiga wabipanze neza kandi akazi kakabandanya neza. Ihangiro mpuzamakungu ry'uwo munsi rivuga ko abagabo n'abakenyezi bungana ku bice 50% mu guserukirwa mu buzi bwa leta. Abakenyezi bo mu gisagara ca Bujumbura bobo babona ko ivyo bice 50 bo birenze. Twasaba ahubwo ko bashira kuri 80 ku ijana, kuko vraiment je ndiko ndaraba nko mu mwuga wanje jewe nkora, nta mutsi yoza kunanira ngo ni kubera ngo ndi umugore, nta yonanira kubera ndi umugore. Ndayikora kandi nkayisohora kandi imeze neza, imeze cyo kimwe nijya ujya mugabo yakoze. Abakenyezi biteguriye uwo munsi mukuru mu buryo butandukanye. Ishirahamwe Afabe ku bwaryo rihamagarira abakenyezi gukingira inkengera z'ikiyaga ca Tanganyika. Eka n'ikinyamakuru Ikiriho n'icasigaye inyuma mu guhimiriza abigeme bakiri bato kwijukira kuja ku mashuri. Aho ni mu gihe bayata biturutse ku ngorane zitandukanye z'ubuzima.